Ni bula vinaka tale mai. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai na noda veitalanoa. Ni veivakauqeti tiko ga ena vuku ni kena sa na voleka ni mai cava oqo na yabaki oqo, yabaki 2020. Ka da sa da vakanamata tiko ena dua tale na yabaki vou, na yabaki 2021. Ni bula vinaka Lavo. Bula vinaka, Doctor T, bula vinaka Tinai Tako. Naka. Bula. Io, toso tiko qo na veitalanoa. Qo ga dua na veitalanoa na noda veivakauqeti vei keda na itubutubu ena ulutaga oqo ni vakacalaka. Eda dau kila tu ni vuqa na gauna eda gole yani na noda veikorokoro, da soko wasa, so vei keda da vodo lori se vodo keria, vodo basi. Gole tiko ga ni qo na kerekere vei keda na itubutubu meda raici ira tiko na luveda ena vanua eda gole kina. So tale ga na gauna eda dui golegole. O ta, o na ra gole dua na vanua, o so beka na gauna na luveda era dui golegole na dui vanua beka ra gole kina vei ira na dui wekadra. Ka gole tiko ga qo na kerekere meda dabe vata, da veitalanoataka qo na ulutaga ni vakacalaka. Me rawa ni ra vakauqeti vei ira na luveda me ra qaqarauni ena vanua era gole kina. Ena nodra gole yani qo ni kena sereki tiko qo na vuli. Se cava nomu nanuma Lavo, na nomu vakasama ni soli vakasama vei ira na itubutubu ena ulutaga ni vakacalaka? Vinaka vakalevu, Doctor. Dua na ulutaga qo na luvu. Ni kila na luvu e na ka e sega ni namaki, na vakawelewele. E so na gauna da sega sara ga ni da vakasamataka ni tiko na luveda, ka kida cala ga e vica na miniti sa tukuni sa luvu. So luvu ga va na tavu ni sisili vale. So na ikeli ga ko tiko e seni vale. So ra lutu na dua na wai lailai. Na vuna au cavuta kina qo ni e a yaco vei keirau ya, na neirau gone yalewa me ra warita. Keitou a dau sereki na vuli, na veigauna keitou tiko mai Niusiladi keitou dau gade ina koro. Sega ga keitou lako na koro. E sega ni vakacalaka ina koro. Qo keitou lako mai Deuba, i Navua. Vakalailai Deuba, dua na baravi tiko kea, na CCC Center, na kena veibasai. Dua na uciwai lailai e tiko kea. Qai cici sara tiko na uciwai qo me lai yaco sara yani vaka dua na baravi ni nuku rairai vinaka e kea. Voleka na koro, cei o, dua na koro tiko cei o, cei o, cei? Peceliema se cei? Io, se o Kerisemani, o sega ni taura vinaka na yaca ni koro ya, ni vosoti au na wekana. E lako tiko mai na ua, keitou qito tiko keitou kece, o yau, rau na gone, o Taris. O koya na uciwai lailai qo, e sega ni kila na nona, na kena kui, e takoso kina ni rau gone yalewa. Qai keirau kidacala ga, sa dreti koya na kui. Dreti koya sa sega ni rawa ni cici rawa mai o koya mai vanua. E vaka e rere o koya, e. Ko sa vamuria tiko ga na kui. Na kui, e. Qai totolo noqu rai yani, au raici koya. Dua noqu vuki, au raici koya se voleka toka mai baravi. Qai totolo noqu vuki rai tale ni na vica beka ga ni 5 se 6 na sekodi. Au sa raici koya sa vaka e yawa. Au sa qai kida. Au kida ya, au sa qai kila yani. Io, keitou dabe sara toka ga na vakawelewele, e rau kila na qalo. Ia na kaukauwa ni kui qo e veilecayaki sara ga ni rau gone yalewa. Qai kalougata ni ratou lewe rua se ratou lewe tolu na cauravou ratou a qalo tiko na yasana e sa kuitaki kina o ni rau gone yalewa. Io, na nona isulu kece tu vei koya na kaukauwa ni kui qo e yali kece vakadua na nona isulu. Io. Sa qai vo tiko ga na nona isulu i loma. Sa au qai cici, au takoso mai na vanua au tiko kina, au sa sega ni veikauwaitaka na kui se cava. Vakadua au takoso vei koya, qai lako yani me lai taura ligana, rau sa taura tiko mai na ligana na cauravou. Rau kauti koya mai. Kevaka e sega, na nona lako tiko ya sa ni macala ena lakolako sara ga ni me kuitaki me lai luvu, e. Ia, na vakaraitaki wale ga, Doctor T, au vinakata meu vakaraitaka vei ira na wekada na totolo, au kila voleka ni lailai na 3 ki na 4 na miniti na veika kece e yaco tiko na gauna ya. Me mai na uci na wai ya, me dreti koya sobu na kui, me lai yaco sara yani voleka i vanua wai titobu, e. Io. Au kila ke rau tiko na cauravou ya, ke au cici na ke au bera. E rawa tale ga keda na itubutubu meda rai tiko, e? Eda rai tiko kevaka da veitalanoa tu ga i baravi. Io. Eda sega ni da kauaitaki na vanua era tiko kina na luveda. A tale ga dua tale ga na gaunisala eda na sega ni da kila na cava e yaco tiko vei ira. Kevaka mada ga o yau ni marama tina, e? Ke au a gole ga mai, mai dadabe tu i baravi, au talanoa tiko vata kei so tale na vo ni marama. Baleta noqu duri tu i baravi, na mataqu e coba tiko ga na vanua rau tiko kina rau na gone luvena. Io. Koya totolo kina noqu rai, au sa raici koya. Ena gauna lekaleka au raici koya ni se toka mai baravi. Qai noqu rai tale kena ikarua. Sa yawa, sa yawa. Au sa rawa niu raici sara ga o yau na veigauna lekaleka yani ko sa kui. Au sa qai kaila yani vei iratou lavo, vata vei tale na cauravou ra tu i wai. Ira vakawelewele ga, ra lako tu ga na sili, ra veitalanoa, ra sega ni kauaitaka tiko. Au na mataqu sa coba sara tiko ga i wai, niu sa raici koya ni sa lako. Au sa qai kaila yani na domoqu ca taucoko na siga ya, na kena droga. Au sa sega mada ga ni via kauaitaka na nodra sa vakaraici au na tu i baravi ya na noqu sa kaila. Ia. Lako mai na rau gone lewe, ka rau mai tarogi koya, vakacava? Ka koya, au sega sara ga niu, vaka e veilecayaki o koya na kaukauwa ni kui e dreti koya na yavana, e. E lako tiko ga mai na ua mai cake, ia na kui e lako tiko vua na ruku ni ua i ra, baleta na uciwai koya cici sobu tiko ya. E dreti koya sobu. Ka koya sega ni kila sara ga, nomudrau kaila mai, au sa sega ni kila na ka meu cakava. Sa lako sobu tiko ga o koya. Na kena totolo, e. E dua na ka keirau vuli kina vula, qai oti ga na siga ya, keitou sa veikau sara ga mai, sega tale keitou tiko mai baravi. Keitou sa gole sara ga. Keitou lai dabe, me yacova tiko ga nikua. Sa ka ni veitalanoa tiko vei keitou ya. Eda qai rai vakasamataka kina vei Doctor T. Na ni ra dau vakasalataki keda na tabacakacaka ni ovisa. So ira era dau qarava na veibaravi. Na noda dau qaqarauni baravi, vaka tale ga kina mai na veikorokoro. Era dau tiko kina na draki qo, dau levu kina na uca vaka na cagilaba qo. Kauta vakalevu mai levu na wai lelevu, e. Ia, vata kei na noda dau vakaweleweletaki ira na luveda. Era dau lako mai so na tavaledra me ra lako me ra lai sili. Ia so na luveda era sega beka ni ra kila vinaka na qalo. Dua na ka tale ga meda, na vanua eda tiko kina, meda dau kauti ira na luveda me ra lai vulica na qalo. Kevaka eda tiko e Suva, e tiko na Suva Olympic Pool. E sega ni saumi e so na vanua oqo ra lai vulica kina qalo me ra kila na qalo na luveda, e. Vata kei na dua tale ga na ka na noda dau vakawelewele na itubutubu. Ia. Sa ra lai tiko na koro, sa da nanumi ira na gone, ira na gone era vinaka tiko, e. Vakabibi keimami na turaga, Doctor T, sa sota ga kei ira na weka, sa caka tiko ga na gunu yaqona, caka na soqo. Vei kemuni na marama, vinaka o ni dau vakatataro, e. E cava, e kemuni kece na marama, se so beka ga na marama. Dau tiko vei ira na yalewa me ra kauaitaki ira na gone. Vakamacala mada kina, Doctor T. Io, ke dua na ka bibi yani, vanua era tiko kina na luveda, dodonu meda tiko kina, e. Sara ga dua na ka au dau veivakauqeti kina, ka tale ga au dau raica vei noqu na, na nona dau lomaleqataka o koya na vanua keitou dau gole kina vakagone, ni da gone tabagone, dau yalogalaka mai vei keda na yalo ni da gu, da veigugu, e, me da veimuri ga vakaitabavata, e. Ia o ira na noda itubutubu sa balavu na nodra bula e vuravura oqo. Qo niu sa qai mai tina ni gone o yau meu dua na itubutubu. Au sa qai raica vakatitobu na ka e dau cakava na marama tinaqu. Ena nona dau sega ni dau sili keitou vakaveitalia. Me keitou dau lai sili Savura. Me dau lai Suva qo, e. Se keitou lai sili na Colo-i-Suva Forest Park. Ni keitou tu vakaitikotiko mai Colo-i-Suva koro. Au sa qai mai qo, meu sa qai mai dua na itubutubu. Au sa qai taura vakabibi, isa. Na yalo sara ga ni veikauaitaki e cakava tiko na marama tinaqu ya, e. Ena nona sega ni vinakata o koya na vata na vakacalaka. Na ka e sega ni tawa, na ka e tawa namaki, eda sega ni da namaka. Dua tale ga na ka au via tomana na ka au vakamacalataka, Lavo. Na vei ira na luveda, ko era tu ena veitauni, e. Se so tale ga na gone, io, baleta qo ni se sogo tiko na border, na, e sega ni levu na gone ra lako gole yani valagi. Dua na ka au vinakata ga meu wasea kina, baleta rau na luvequ rau tu ga vakalevu i valagi. Na ka au dau lomaleqataka ni rau dau gole na koro. Ni ra gole na veitolo ni wai, na veibara ni vatu. Io, ira na gone ra tiko mai na koro, sa ra sili mai veisiga. Sa ra kila na iwalewale ni vanua me ra rika kina, na vanua me ra kui kina. Era sa kila na ka me ra cakava, e? Ia o ira na gone ra lako mai vaqo ina veikoro turaga, se koro ni tauni, se so na vanua mai valagi. E sega ni matau na veibati ni wai ya, e? Ko gone ya na rawa ni vakavuna beka kina me ra rere, se ra rika beka yani na dua na dela ni vatu e wai, ra sega ni namaka ni titobu sara. E rawa ni vakavuna me ra rere, se so rawa ni luvu sara, e? Dua beka na koro beka mai Sigatoka. Au vakasamataka e dua na soqo e a caka tiko. Eratou gole yani dua na vuvale mai Australia. Eratou gole yani mataka lailai ya, ni rai ga na gone. E sucu tu ga mai Australia, tiko ga mai Australia, eratou gole yani me ratou lai caka soqo. O koya nona raica ga na wai, mataka lailai sa taleitaka sara na wai. Ia o ira na gone era tu mai valagi, levu ga na gone era gole beka ga kina swimming pool. Na pool e tu na kena itataqomaki, e sega ni kui, me vaka daru veitalanoataka tiko vakataki mera wai, e sega ni namaka o koya ni kui tiko koya na wai ya. Ka nona rika sara ga na gone tagane lailai qo, kila yabaki 6 beka ga se yabaki 7. Nona lutu ga sa lutu sara ga vakadua. Qai ra vaqaqarai koya, vaqaqara e loma ni koro. Sa sega ni kune, qai lai laurai beka ni sa ciri tu na yagona. Io, na caka soqo lako ya, sa lai caka tale na veibulu. Ko gona kina, dua ga na ka au vinakata kina meu veivakayaloqaqataki kina, e. Ni rau vakayagataka na vakaraitaki ni neirau gone yalewa, na ka yaco vua. Vakataka na cauravou lailai ya, ko e leqa ya na koro Sigatoka. Me da veivakauqeti tiko ga vakaitaukei, e. Io. Me kakua ni levu na vakacalaka. Io, kila na ka yaco vei neirau gone yalewa, keirau sega vakadua ni bau talanoataka vakadua vei dua. Qo qai na program qo, au sega ni kila na cava e uqeti au kina meu talanoataka yani. Ia au mada ga, keitou sa mai tiko na bati ni baravi na siga ya. Keitou draiva sobu mai, e vaka e vakasamataka tiko, vakacava kevaka ya daru sega ni qaqarauni me daru raica vakatotolo kevaka ya sa leqa na luvedaru, e? O Mero, me ya sa leqa. Ke a dua na tamani vakacalaka levu. Ia, ia, baleta so na gauna o keda, da raica tiko ga na yasana vinaka, sega ni da dau vakasamataka vakacava kevaka yaco na leqa, e? Vaka qo sa lako mai na cagilaba o Yasa, sa ravuravu oti, sa da qai mai veivutuni tu. Meu a vakavinakataka ga noqu vale. Meu a cakava ga na ka qo, e? Ia vakacava me da kakua ni qai lai veivutuni muri, me da tataqomaki i liu, na se bera ni yaco na leqa. Vakabibi vei keda na lako tiko yani vavalagi. E da dau sa levu na noda vakaweleweletaka na noda itavi. Dua na ka ya keirau cakava mada ga vakaveiwatini. Na vanua kece rau tiko kina na gone, keirau tiko kina. E so na gauna sa vaka ra vakadredrevaki au mada ga o ira na tuakaqu, ira na tavalequ, e. Baleta era sega ni kila tiko ira na ririko tiko vei keda ni ira na luveda era vulagi tiko mada ga na nodra lako mai Viti. Era vulagi tale ga ena koro. E sega ni kila na nodra bula na gone na koro, ni so na gone na koro, gone qasaqasa. E levu na ka ra kila tu. Io. E levu na tale ga na veinaki ca beka na tu e lomana da sega ni kila. Era ni vakayaco vakacalaka kina, e sega ni da beitaki ira kina na luveda. Eda beitaki keda sara ga na itubutubu, baleta ni da sega ni qaqarauni me da tataqomaki ni se bera ni dau yaco na leqa. Se vakacava, Doctor T? Io, donu sara ga. Ni levu tale ga vei ira na luveda ra gole yani na taudaku ni veikoro. Era sega ni kila na veika vaya e dau yaco tu, e. Wili kina na vakayagataki beka ni yaqona ni vavalagi, se na vakayagataki sara ga ni yaqona ni Viti, se na uburu beka, se na lasa vakanakoro. E tu na veika vaya eda marautaka, ia, keda ga na itubutubu me da vosa tiko vei ira na luveda, e. Io. Me ra qarauna na vanua era gole kina, na gauna ga ni moce me ra moce. Kakua ni ra sivia, ka kece qo era ni vakavuna kina me yaco so na leqa, eda sega ni namaka. Dina sara, io. Koya ga ya na veika keirau vakadreta tiko ga vakaveiwatini baleta ni ya yaco vei keda kece na sa vakaluveni. Eda dau tiko vavalagi, eda dau, levu na gauna na da dau lako i Viti, da qai da dau lai veidutaitaka na noda bula mai Viti, ni da susu mada ga mo keda. Sega, ia keda laivi tu ga vakaveitalia, o lako tu dua na vanua, lai kana tu vei nomuni, o moce tu kina, e yadra na siga tarava, dau lako nona teitei, oti rua na siga o lako mai vale, sega ni dua na ka tu. Ia baleta ni sa matau vei keda na bula mai na koya ga na bula da susu mai kina, e. Ia vei ira na luveda era vulagi na bula ya, era na lai yaco na leqa vaka na vuvale ya mai Sigatoka, e. Ni ka vakaloloma ni ra qai vaqaqara ni sa qai lai kune na luvedrau ni sa leqa tu. Io. Sa dua na ituvaki, e so na gauna vaka eda vakasamataka isa. Na cava mada meu a, keu a cakava qo, ke a sega ni yaco, e? Vakabauta ya dua na veitalanoa vinaka vei keda na vakaitubutubu da vakaluveni. Dua na ka me da tekivu vakasamataka. You look at all the alternatives, e? Ke yaco na ka qo, ka qo ena yaco. Ke o a cakava na ka qo, na ka qo ena sega ni yaco. So ni vaka tiko ya na noda rai, ena vukei keda me da tataqomaki vakatotolo ni bera ni yaco na leqa. E vaka mada ga na takoso gaunisala, me vavalagi eda sa kila era vulica na gone. Era rai sa na mawi, matau, mawi. Io. Sa galala sa ra qai gole. Gole, gole, io. Io. Se na loma ni tauni mada ga i Lautoka se i Suva. Dau tiko na cina, e? Io. Cina me da dau takoso, se dau vakasamataka se ka lailai. Keirau dau gole vata kei noqu na i tauni. Dau noqu cakacaka na dau tabaka toka na vakasaribariba ko me dau waqa mai na tamata ko na cina, io. Io. Me sa taubale toka na tamata drokadroka, sa qai rawa ni o taubale. Io, na gauna au sa ka lailai kina, na noqu cakacaka toka na tabaka. Me yacova sara ga ni sa lako mai na tamata drokadroka, sa qai rawa ni taubale. Io, so na gauna me dau via vakatotolo tiko noqu na, me via takoso ni sa lala tu na gaunisala, au sa na qai kaila toka yani bati ni gaunisala ya. Ina, me kua ni taubale. Na wawa me laurai mai na tamata drokadroka. Ena ka e vakatavulica ga vei au, a sa kasa toka vei au, e. Ia, kevaka da vakamuria, ena sega na vakacalaka. Ia. Naka Doctor T, na vale vei keda na wekada ni vakarorogo tu mai ga dua na neirau icau lekaleka. Vei keda eda na, ia, da na marautaka tiko na vei ira na wekada na veivanua, na veikorokoro, na soqo tiko kina soqo ni marau, e. Ia, na ivakadre ga ya. Dau vakasamataka mai Viti, e dau tiko dua na TV station ya, ni sa dau 10 na kaloko sa dau tukuna mai. Ia. Ei, o, it's that? It's 10 o'clock. Ia. Do you know where your children are? Ia. E ka dina. Do you know where your children are? E? Ia. Ia. O keda meda veitarogi tiko ga vakaisa, e, o keda na keda isa. E, vakacava tiko o ratou na gone? Baleta na noda itavi ya. Ia. Noda itavi, na noda itavi, solia vei keda na Kalou ya, meda qarava, meda kauaitaki ira na luveda, me kakua ni yaco vei ira na leqa se na vakacalaka. Vinaka vakalevu sara. Vinaka Lavo. Vinaka. Tou na ulutaga vinaka ya, meda veivakauqeti kina, da veitukutukunitaka yani, vakaveiwatini, vakamatavuvale. Meda dabe vata sara ga vata kei ira na luveda, da veiwaseitaka kevaka e tiko na inakinaki, meda gade beka yani ena noda koro, se noda koro ni vasu, se dua tale beka na vanua eda gole kina, ena vuku ni caka soqo beka, se ena vuku beka ni gade vakamatavuvale, sa kerei tiko yani na noda cakacaka vata me qarauni, me kakua na vakacalaka. Na vale Doctor T. Naka. Na vale vei keda na wekada. Da na qai veitalanoa tale tiko na ulutaga tarava me baleta na noda vakavakarau na lai vuli. Ia. Ena 2021. Naka. Naka.